Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya ingin membagikan suatu tips ya. Tips bagaimana agar tidur kita tidak ngorok, yaitu ya dengan cara mencontoh tidurnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang miring ke kanan, tidak terlentang ya, tidak terlentang atau miring ke kiri. Rasulullah itu tidurnya miring ke kanan sehingga sirkulasi nafas kita ya, yang masuk maupun keluar ketika tidur itu lancar. Kalau miring ke kiri itu jantung kita yang tertekan ya, tapi hendaknya miring ke kanan. Semoga dengan demikian tidur kita tidak ngorok, tidak bikin berisik. Terima kasih. Wassalamualaikum.